Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef wass umeɣras, ass-akini n 18 furar 2024, d ass umeɣras akken d-ittuɣal mkul seggas di la date am takini, anda d asmekti imeɣrasen akked imjahden, wid yefkan akk i t-isebblen tirwiḥin-nsen bac tamurt-nneɣ ad tawi timunent-ines neɣ listiqlal. Ɣef wayakini nerza ar wexxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, anda i d-nwala kra n leqdicat dinna, ladɣa une exposition, neɣ une exposition, une conférence diɣenni, akka d-twalim dakini, conférence débat avec Madame Salihi. Diɣenni tella-d une exposition daxel i lhall-nni. Ma tebɣam ad nsel i kra n tegnatin n l'exposition akini, u diɣenni waliwet-d ttṣawṛ akini ɣef wayen yeɛnan amezruy n tmurt-nneɣ, udmawen diɣenni zzuɛama n lweqt n ṭawra, akka i d-tettwalim dakini, Ben Mhidi d wiyaḍ merra, akka d-tettwalim dakini. Ur d-nesɛeddi, wa d-nesɛeddi diɣenni yiwet neɣ yiwet tegnit n wayen i d-wwin di la conférence akini, donc ara d-nwali akka ciṭuḥ, surfet-iyi dqiqa kan ad d-ɛeddint ttṣawṛ akini, ad nuɣal ɣer la conférence akini i d-yellan. Intéressante, nesla-d i kra ɛla kulli ḥal, ad nwali akkit ɣef wayakini. Donc, d tagi la conférence, ad nwali tamezwarut wi ixedmen la conférence akini, akka d-tettwalim dakini ɣef lweḥda i tebda, i tt-ixedmen, bien sûr, akka, surfet-iyi, technique, le côté technique cwiya, ttseyiɣ ad d-ssaliɣ tilufa akken ilaq. Voilà, donc la conférence, c'est, akka, célébration de la journée du chahid, conférence i d-yellan di la petite salle, i d-tettwalim akka, conférence débat autour de l'histoire d'Algérie, animée par Monsieur Mostefaï Saïd et Madame Salehi Mazoura. Voilà, donc ad nsel i kra n wayen d-nnan di la conférence akini, ma tebɣam ad s-id-teslem, atan asawaḍ, asawaḍ, surfet-iyi, truḥ l'image niqal. Donc, ad nwalit d acu i d-nnan di la conférence akini. Surfet-iyi ẓẓayeɣ cwiya, xaṭer sɛeddayeɣ les images, tettwalim. Voilà, la conférence akini, c'est intéressant. Slewt-d d acu i d-tenna, donc, la professeure Salehi. Donc, ad s-id-nsel. Tagi s-neqqar i les étudiants, même si les autorités officielles s tselmet fkan tisura n tewwura n Lezzayer, fkan-t i Dubourmont, Dda Lḥusin yesteslem, iḥureb ɣef uqerruy-is kan, yefka tamurt, mi ccɛeb azzayri, agdud azzayri, leɛmer yesteslem. La résistance tebda en 1830. C'est-à-dire, aṭas i yettɣellin tebda avec l'Amir Abdelkader en 1832, mais tebda bien avant. Tella aṭas n les résistances, la résistance politique, la résistance religieuse, la résistance militaire, la résistance déjà sociale. Xaṭer le fait d'être rejeté, ayen akken i d-tewwi Fransa, c'est une sorte de résistance. Ma tugiḍ leɛwayed-nni i d-tewwi akkenni, ma tugiḍ ad teɣreḍ di le programme-nni i tebɣa akken i k-tesɣer, neɣ ad tkecmeḍ ar ddin-nni i tebɣa akken i ak-timposer, winna merra, c'est une sorte de résistance. Et d'ailleurs, tebda-d Massa Krouchi, elle a présenté mon premier livre sur la politique indigène de la Troisième République, neɣ du gouvernement général sous la Troisième République, ixdem s taɛrabt. Wagi ihedder-d, yefka-d un aperçu général ɣef la politique coloniale, d acu i texdem Fransa, mais lḥaǧa yelhan mliḥ mliḥ, que malgré 132 ans de colonialisme et de politique coloniale, agdud azzayri yeṭṭef di ddin-is, yeṭṭef di tmeslayt-is, yeṭṭef di leɛwayed-ines, yeṭṭef di tout ce qui est son identité. Parce qu'à l'époque, mazal, yeɛni, lɣaci ma ur ssinen ara vraiment la définition de l'identité, mais lɣaci ttnaɣen ɣef wakal-nsen, ttnaɣen ɣef yiles, surtout ɣef ddin, ɣef la religion, ttnaɣen ɣef tmeslayt, xaṭer Fransa tebɣa ad tessekcem taṛumit s bessif. Alors, ayagi merra yeǧǧa agdud azzayri yerra-yas i Fransa pendant les 132 ans cette résistance. Xaṭer ma d-tiniḍ ameɣras, neɣ ccahid d wid yeɣlin di lgirra, d wid yemmuten, mačči kan di lgirra, wid yemmuten ama di tegrawla-nni n 54, ama d wid yemmuten deg les résistances populaires. Ẓriɣ ara mi teqqarem di CEM akked lycée, d'ailleurs, attan dagi, yenna-yi, un cher ami, tusa-d akken i neɣra, tedda-d ar dagini. Tesɣar acḥal n intifaḍat, oui, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ mi tt-walaɣ. Sɣarayen-asen, sɣarayen-awen lmuqawamat cceɛbiya. Teẓram acḥal i yellan lmuqawamat cceɛbiya, si 1830 armi d 1916, 105. Intifaḍa, muqawama, tawra cceɛbiya. Agi wen-d-isbeggen belli agdud azzayri jamais yesteslem, jamais yeḥbes. Ma nebda-d kan dagi ad d-nefk amedya, dagi di tmurt n Leqbayel, nebda en 1830, nebda nettqawam aṛumi. Yella Muḥemmed Ben Zeɛmum, yella Belqasem Uqasi, après yusa-d Bubeɣla, tusa-d Faḍma n Sumer, Lmeqrani, wagi kan ma nehder-d kan ɣef tmurt n Leqbayel, mi tebda anaḍeḥ-ines, anda terfed akerṭuc bac ad tessufeɣ Fransa. Yella diɣen akit la résistance nniḍen, imi neqqar la résistance, uqbel ad d-tban la résistance politique, d kunwi ilaq ad teḍra-d en 1830, c'est une sorte de résistance, nezmer ad s-nini, culturelle, neɣ yella yiwen, ẓriɣ ma teɣramt neɣ ala, Faṭima, tettiɣ teẓriḍ teɣriḍ. Ḥemdan Xuǧa, Ḥemdan Ben Ɛetman Xuǧa, yella d amezwaru merra d-yekkren contre bac ad idénoncer ayen txeddem Fransa. Iruḥ même iwala agellid-nni n Fransa mi qqaren François, isem-is, mačči Napoléon. Louis Philippe. Iruḥ yewwi-yas, neqqar-as s taɛrabt, ccakawi wa ɛra'iḍ, yekteb-as, yecka-yas akk ɣef lbaṭel, akked leǧrayem timeqqranin, xedmen l'armée française mi d-tersa Lezzayer. Xaṭer, ẓran d acu i xedmen Iṛumyen mi d-wwḍen Lezzayer. La première des choses xedmen la ville d'Alger, ma truḥem ad teɣrem di l'histoire moderne, à l'époque turque, l'une des plus grandes villes de la Méditerranée, par rapport à wayen tesɛa le bain maure, neɣ leḥmamat, ijeǧǧigen, iberdan, surtout la Casbah d'Alger, ketben-d même fell-as des Iṛumyen, les Américains, les Espagnols. Alors, d acu i xedmen, c'est la destruction totale de la ville d'Alger. Tout ce qui est civilisation, Fransa tessibli tout ce qui est civilisation. Ama la civilisation matérielle, ama urbaine, neɣ la civilisation culturelle, neɣ morale. Eh ben, Fransa d ayagi tessibli, xaṭer teẓra belli Fransa, bac ad teqqim di Lezzayer d lebda, ilaq ad tekkes agdud azzayri, ad s-tekkes akk ayen yesɛa. Ayen akk i yesɛa, ama d ddin-is, ama d tameslayt-ines, ama di leɛwayed-ines, ama même ayen nebna. Ilaq akk ad s-tekkes bac akken tebɣa ad d-créer une nouvelle, c'est-à-dire ad d-déraciner Lezzayer, ad d-créer une nouvelle Algérie, d ayagi i tsemma. Une nouvelle Algérie, c'était sous la Troisième République, qqaren-as la nouvelle Algérie, s-isem n Lezzayer. Ad tili basée sur wayilin, c'est les nouveaux colons i d-ikecmen Lezzayer, d nutni ara yeṭṭfen les rênes n Lezzayer, nutni ara yesseddun tamurt, nutni ara yelḥun, ara yesselḥun tamurt, kra n wanda yella wakal lɛali ad sen-t-kksen, lɛali mi d-ddreɣ di tektabt-inu, kra n wanda yella wakal n tfellaḥt ad sen-t-kksen, après ad d-créer ce qu'on appelle les colonies de peuplement. Mais, par exemple, lukan ad wen-d-fkeɣ kan dagi di tmurt n Leqbayel, Mirabeau, c'était une colonie de peuplement, Tadmayt, Burǧ Mnayel, Delles, Beɣliya, Sidi Dawed, xaṭer tigi akk timura n Leqbayel, aṣlen akk timura n Leqbayel, tigi terra akk Fransa d les colonies de peuplement. D'ailleurs, la première colonie d-créer en Kabylie, Delles. D acu la colonie de peuplement? Ad d-awin les colons, c'est l'Europe, mačči kan Iṛumyen, win qqaren lmuɛemmiren neɣ les colons, neɣ mustawṭinun. Ad ten-id-awi, ad sen-tekkes akal n tfellaḥt, ad sen-tekkes akal n luḍa, i la cible les plaines. Am akken xedmen d'ailleurs, ma txedmeḍ un parallèle neɣ une comparaison gar la politique de la politique romaine, la romanisation de l'Afrique du Nord, c'est cette romaine. Yakk d wayen texdem Fransa kif kif, c'est la même politique, i asen-d akal, ils ont ciblé la terre. D'ailleurs, Fransa, mi tekcem Lezzayer, tekcem-d bac ad teqqim, mačči bac ad teffeɣ. Axaṭer même la colonia, amek i tekcem Fransa ar Lmerruk, neɣ ar Tunes, neɣ ar tmura n Tefriqt nniḍen, mačči kif kif am Lezzayer. Tekcem-d bac ad teqqim, tekcem-d si lɛesker, après tebɣa ad teqqim, i tebɣa ad terr Lezzayer ce qu'on appelle mustaɛmara istiṭaniya, une colonie de peuplement. Amek ara tili la colonie de peuplement? Ad tessenger Izzayriyen, ad texdem la politique de la, c'est déraciner, exterminer, ad texdem toutes les politiques bac akken ad tent-remplacer après s les colons-agi-nni. Mais ayen akk, mačči ḥaca yagi, ad d-tawi ddin, ad tebɣa ad tbeddel ddin, axaṭer daɣen kra n teḥwayeǧ timezwura diɣ i tessibli Fransa, la religion musulmane. Xaṭer teẓra belli ddin d netta i yeṭṭfen, d netta i d lsas i yesduklen Izzayriyen. Teẓram tura lḥaǧa akk i ɣ-yesduklen akk di Lezzayer, wa d aɛrab, wa d amaziɣ, amaziɣ, neɣ wa d aqbayli, wa d acawi, mi lḥaǧa i ɣ-yesduklen akk mačči d tameslayt, yesdukkel-aɣ sin leḥwayeǧ, yesdukkel-aɣ wakal, yesdukkel-aɣ ddin. Wigi i ɣ-yerran akka i meḥsub ad neddukel comme une nation algérienne, neɣ comme même une nation africaine, maghrébine. D akal akked ddin. Alors Fransa teẓra belli il fallait détruire akal, la religion. La religion, à quel point yella lǧameɛ, ad terr d l'église, neɣ même bac akken ad tesseɣli si lqima n ddin, ad terr-iten même d l'écurie, mi nqas ɣef isṭiblat. Le premier, à la ville d'Alger, si on parle de la ville d'Alger, en 1832, terr lǧameɛ Ketchaoua, wagi yesɛa, c'est un symbole historique. Yebnan à l'époque n Yemrabḍen, ad terr l'église, ad terr une cathédrale. Ad tessibli diɣen akit leɛwayed, xaṭer même nekkni ɣer-neɣ, par exemple, di tmurt n Leqbayel, tesɛa, teẓra belli nesɛa leɛwayed spécifiques à la Kabylie, comme droit coutumier kabyle, ayen i neqqar lɛurf s teqbaylit. Leɛwayed-nni akk nxeddem akken akk di Yennayer, nxeddem ma tezzu di tmeɣriwin, ma d-nesɛa llufan, di leɛwayed, alors Fransa va les cibler. À partir de 1874, ad tessufeɣ des lois bac akken ad tessibli leɛwayed-nneɣ, ad uɣal sous contrôle de l'administration coloniale. Ad d-tawi diɣen akit tameslayt trumit, anda, axaṭer nekkni zik-nni s wacu nhedder à l'époque turque, alors, 1520, 1830, neqqim di aceɛbi, agdud azzayri ihedder tameslayt-ines. Tameslayt locale-ines, am nekkni nhedder taqbaylit, ad tafeḍ di Ǧelfa ihedder taɛrabt-nsen n Ǧelfa, à part les grandes villes am Alger, Médéa, anda heddren, yeɛni heddren les Turcs, anda llan les Koulouglis, anda llan l'administration turque. Sinon, kuluni, alors Fransa ad d-tekcem bac ad tekkes tameslayt-agi n tyemmat, tameslayt i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Voilà, lḥaṣun, c'est une conférence intéressante, i d-nwala aṭas n leḥwayeǧ i d-nnan les conférences-agi, newwi-awen-id kra. Sin ɣer-s nerza, nessebɛed cwiya, nruḥ ar tama n Medduḥa, anda yella, akken teẓram, le cimetière n ccuhada dinna. Anda i d-newwi ttṣawer diɣenni deg umkan-nni ɣef cimetière-agi-nni, neɣ timeqbert n ccuhada deg umkan. Ma tebɣam ad nwali ttṣawer-agi-nni, ǧǧut-iyi kan dqiqa, ad tent-id-ssaliɣ. Ah, anta, atta dagini, bac ad tissinem amkan-akini, donc, le cimetière n ccuhada, d wakini, ara d-twalim akka dakini, ar deffir, surfet-iyi, ṣṣut-akini d-iffɣen. Donc, nerza ar dinna, anda i d-newwi un petit reportage akini. Bac kan ad d-iniɣ, cimetière akini neɣ timeqbert n ccuhada, donc, llin-tt deg useggas 1984, le 31 octobre, ma ɣliṭeɣ ara. Sin ɣer-s, wwin-d akkagi aṭas imeɣrasen, neḍlen-ten dagi, sduklen-ten-id, ɣer yiwen umkan, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim ttṣawra-kini, donc, n tmeqbert imeɣrasen, akka i d-tettwalim dakini. Surfet-iyi, tiswiɛin texṣer l'image, ad tt-id-nwali. Tura xeddmen-asen numruwat, donc ssawḍen akka, srusuyen-d ismawen-nsen, axaṭer niqal qqimen kan akka mebla ismawen. Donc, voilà, tura ttamiliyurin-ten, ttamiliyurin, u diɣen ssazedgen amkan akini. Ad d-nini kan belli diɣen timeqbert akini imeɣrasen yella rrif-s un musée, le musée des Moudjahid. Donc, anda d-ttilint des conférences ɣef teɣzi useggas. Donc voilà, ttilin-d des hommages deg umkan-nni, u diɣen yella umkan anda i d-yettili uṭerḥem de façon officielle, ttruḥunt-d les autorités ar umkan akini. Kul mi ara d-yili un événement national, bien sûr, xeddmen, smektayen-d ccuhada, akka tettwalim dakini, le monument akka i d-ssulin deg umkan. Voilà, Medduḥa teǧǧa-d, tezga-d rrif temdint n Tizi Wezzu, anda tella diɣen tmeqbert n lɣaci akka, lɣaci, les citoyens ordinaires, bien sûr, i ineṭṭlen dinna. Attan en face tmeqbert akini imeɣrasen, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d azeǧǧen d ṛṛeḥma, am nutni, am wiyaḍ, bien sûr. Voilà, ha-tt-an ttṣawra akini, tama n Medduḥa, dakini d timeqbert anda, donc les citoyens nniḍen neṭṭlen dakini acḥal n lesnin d taqdimt, tura teččur, ɛla kulli ḥal, ɛla ḥsab ayen nesla, taɣiwant n Tizi Wezzu tufa-d amkan anda ara fetḥen timeqbert nniḍen, niqal deg umkan akini, meɛna waqila yella fell-as une contestation neɣ d acu. Donc teqqel ar tama n Rǧawna, ar tama-yin, ar d akessar complètement deg ubrid n Sidi Neɛman, anda, donc ad xedmen deg umkan-nni timeqbert tajdidt. Voilà, d aya kan i wen-id-wwiɣ ass-akini, lmend n wass wis, n wass usmekti n wass umeɣras, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, ass-akini c'est histoire i t-id-newwi, xedmeɣ-awen-id reportage-agi, ur tettut ara kan nekra-yi-d une chaîne, nsemma-yas Algérie Histoire Chouhada, anda ad nesdukkel akkit les vidéos nexdem, kul ma yella un événement diɣenni ad ten-id-nesdukkel di les playlists, kecmut ar ɣur-s, anda ad tettabaɛem. C'est la moindre des choses i yezmer ad t-nexdem i yimeɣrasen i iseblen rrwaḥ-nsen. Alors nekkini nniɣ-as ad t-id-xedmeɣ, ad d-xedmeɣ ayen zemreɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.